esprit ne cesse de rêvasser. Il est préoccupé par bien plus gros que moi. J'ai appris il y a quelques jours qu'un homme voulait me confesser son amour. Je crois que ce garçon ne me connaît pas. Il ne devrait pas essayer de trop espérer. Je me connais, je sais comment je suis. Comment aimer une personne dont on n'a que le nom. Pourquoi s'imaginer à deux une possible vie? Je ne le comprends pas, je devine seulement ses raisons, son engouement, ses sentiments. Mais pourquoi cela me préoccupe-t-il autant? Je grandis, j'évolue, même si je n'en ai pas envie. Je réfléchis de plus en plus à ma mort et ses procédés. Je me sens laid, je me hais, je ne tiendrai jamais assez longtemps pour continuer à créer. Le plus tôt possible, dans les plus brefs délais, pouvoir nager dans la mort et ses libertés. Que mon corps flotte dans le sang et les larmes que j'aurais pleurées. Je me questionne souvent sur ce que ma vie aurait été si je n'avais pas fait tous ces choix que j'ai regrettés. Ce dont j'ai honte, ce que j'aurais voulu effacer. Et je prie chaque soir pour expier mes péchés, les faire accepter, pardonner, sans que l'on ne me juge, simplement les écouter, me regarder silencieusement et les acquiescer, m'apporter du soutien sans me descendre à la pitié. Sans se méprendre, je ne vous demande plus de m'aimer. Je ne vous supplierai plus de ne pas m'abandonner, de constamment devoir me rassurer sur la personne que je suis, que je hais. J'ai conscience de ma brutalité, mais je ne vois pas d'autre moyen pour m'exprimer. Le poids que j'étais, celui qui vous gênait. Et même si la foule autour de moi est bruyante, je continue de me sentir seule, une solitude des plus accablantes. Je ne vois plus les visages, seulement des mains, que du mépris, plus de soutien. Accordez-moi votre empathie, pas votre pitié. Et si j'écris dans cette déclaration, c'est parce que la mort s'est emparée de mes pardons. À quoi bon vous mentir droit dans les yeux? Quel intérêt à vous cracher que je suis malheureux? Moi qui ne suis qu'une poussière de plus dans l'air, un enfant rejeté par sa mère, un marmot qui dégoûte ses frères. Cet enfant qui dégoûte et fait fuir sa famille parce qu'il est le fils de sa mère, parce qu'il est l'énième échec inachevé de son père. Moi qui n'ai rien demandé à l'enfant foi, ai-je autant endossé leur malheur, leur rejet, un mépris, ma rancœur, je les hais sans répit. Ils n'ont vu à travers moi que l'image d'un montré prêt à dévorer toute personne sur son chemin qui se dressera. La créature que vous avez créée veut faire peur. Cet enfant du monde que vous avez baigné dans le malheur,
celui à qui vous avez imposé votre rancœur. Aujourd'hui, je ne serai pas aussi clément. Je n'irai pas réconforter vos sentiments. J'ai besoin d'exploser ce que j'ai sur le cœur. Je veux que vous soyez témoins. À tous ceux qui ne m'ont jamais tendu la main, sentez-vous plus que concernés. Je vous en veux, alors culpabilisez pour toutes les fois où vous m'avez abandonné. Tous ces mots qui m'ont hanté sans relâche, qui m'ont rabaissé sans relâche. Vous n'avez cessé. Je pensais être votre ami, votre amant, votre allié. Un amant que certains ont tellement violeur. Un allié sur qui vous n'aviez pas hésité à tirer. Cet ami que vous aviez laissé se noyer. J'étais partisan de vos plus belles qualités, bien que certains n'en ont absolument pas. J'avais su trouver en chacun d'entre vous quelque chose, un ressenti, une lueur, un tout. Certains diront que je suis un poids en moins, que ma mort ne leur change rien. D'autres diront que j'aurais pu avoir du succès, que ma mort est dommage, qu'ils se l'aimaient. Ils ont sûrement tous les deux raison. Je n'ai plus de joie à m'habiller, à choisir une vêture, à m'admirer. Peu importe ce que je porte, de toute façon, je finis toujours par ressembler à un laidron. Un échec de la vie, un avorton. Mon corps est tuméfié, il est cicatrisé. Qu'est-ce que vous lui trouvez? C'est quelque chose que j'ai beaucoup remarqué. Beaucoup n'aiment que cette partie de moi, pas mal perçue.